Baik, di sini saya akan melakukan tindakan, yaitu yang pertama, batu efektif untuk mengeluarkan sputum, yang kedua, latihan napas dalam, dan yang ketiga, fisioterapi dada. Langkah awal yang dilakukan adalah memperkenalkan diri pada pasien. Permisi, selamat pagi Bu. Pagi Sus. Perkenalkan, saya perawat Mariga yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana cara batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Sus. Permisi Ibu, saya bantu ya. Nah, selanjutnya kita menggunakan bantal dan menyimpan bantal tersebut di depan perut pasien. Lalu, tangan kanan di perut dan tangan kiri di dada. Nah, selanjutnya kita meminta pasien untuk menarik nafas selama 4 detik dan tahan selama 2 detik, lalu menghembuskan lewat mulut. Baik Ibu, tolong ikuti arahan saya, yaitu tarik nafas selama 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan selama 2 detik, 1, 2, lalu hembuskan lewat mulut. Sekali lagi, tarik nafas selama 4 detik, 1, 2, 3, 4, lalu tahan selama 2 detik, hembuskan lewat mulut. Nah, di sini ada pot, gunanya untuk mengumpulkan sputum pasien. Baik Ibu, ini ada pot. Jika sebentar Ibu ingin batuk dan mengeluarkan dahak, tolong simpan di sini ya. Baik Sus. Kita lakukan lagi, tarik nafas selama 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan selama 2 detik, 1, 2, hembuskan lewat mulut. Nah, jika dahaknya pasien belum keluar, maka kita akan lakukan fisioterapi dada, yaitu posisi tangan segini, lalu tepuk belakang pasien dan getarkan. Dengan posisi seperti ini, lalu digetarkan. Nah, Ibu, jika Ibu ingin batuk sebentar, tolong kumpulkan dahak Ibu di sini ya. Baik Sus. Lalu kita akan lakukan lalu kita